Uyan! Uyan na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Bayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, matinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning! Pasaindo ka boss, welcome sa iyong programa. Aramon Nyato ngayon pong altaw na inin Friday. Petsa 12 na sa bulan po kan Pebrero 2021. Yung Hewa Chai sa mga Filipino-Chinese natin. Good morning po sa inyo. Happy New Year. And siyempre sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay Dr. Noli Mascareñas kang Bicol University. Hearing man si Police Major Edgar Azutea ang OIC COP kang Tabaco City. Happy birthday, sir. And siyempre, happy birthday kay Mama Onding Fernandez. Ayan, yung nanay ni Pio. Happy birthday, Mama Onding. Many returns of the day. And syempre, belated man kay happy birthday kay Dante Longasa. Ayan, pabati po yan kahapon, dumating late na. Kaya ngunya na lang, belated po kahapon, 44 years na siya. Bueno, mga tuga, ako po sa inyong likod, Mardela, daing iba, sadit sana. Pero tiyan. Iniba na mo kita hanggang 12 o'clock. And siyempre kasabay nga ito dyan sa technical side, katuwang ta sa presentasyon kang programa, Ronald Baldo. Mantang yaon man, mga tugang sa DCGB Social Media Department, ito yung IT, Mark Sian Madrid. Sadit sa naman yan, pero malanit. Mantang yaon sa likod niya, mga tugang kagandaan sa South, Angel Mustaza. Sa luwas, siyempre, ang Mega Force Patrol sa padagos mong pangangalap ng mga istorya, tanganing mabalang ibog sa Banuan, asin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa 3rd District, si Pading Jomar, o kaya Pading Jimmy Nasalita, Pading Jomar Bianza First, nakaprangkisa sa Daraga area, ang Tito ng Albay, Renz Luna, nandang yaon sa Old Albay District, asin man sa Southern part, ka mga barangay sa Legazpi, partner Alar Mario. Ang babaeng walang pahinga, patuloy na umiikot, mga tugang sa Legazpi Port District, Ans Galero. Kasabay po dyan siyempre ang mobile pilot, si Henry Boy Mata. Duman sa northern part ka mga barangay sa Legazpi asin sa Regional Center site. Yan po dyan nakaprangkisa man ang sa tuyang The Flash. Luens Bursi Barcena, ang pinakamasayang lalaki sa buwang ito. Weekly ang bursary. Alright, mga tugang, diretso na po sa mga istorya. Oy, may good news tayo Parang nakikinikinita ko, pinapahingan tayo ng COVID ngayon sa Albay. Ha? Diba, the last 2 days mayroon tayo. Tama ba? The last 2 days. Ngayon, parang wala yata. Ha? Alamin nga natin ang report po dyan sa Luans. Mag-update tayo sa COVID-19. Nasa linya na, makatugang Ans Galero. Ans, good morning. Please come in. Tama ka dyan, Sir Mar. Maray na aga sa mga parantabay, wala ni nairehistrong kaso ng COVID-19. Ngunya na pagkaaldaw sa bilog na probinsya kan Albay. Hoy, bagay yun na bareta yan, ano? Yes. Tira ang nadagdag sa Bicol region as of this date. Alagad sa kanyan, ang bad news dilan sa 18 ang nadagdag sa Kabikolan. Dakula, 18. Tigsam ang probinsya kan Camarines Sur, asin man ang Sorsogon.
Tigsyam. Isa. Pangyayari, adi. Sindaman so, kumbaga, na bulusan mo yan kay COVID. Sindaman so, sa inda pirmi. Yes, oo. Ang Camarinesong talagang nainagad pipa negative, adi. Oo, lalo na ni sa Naga City, Tabi, Sir Mar. Oo. Kung mabansin, ang Naga City, garo man siya gan Legazpi, may mga times na wala ni COVID, may mga times na pag-igwa, may nabulto man ang abot sa indakan siring na kaso. Inadakulon. Okay, sige. Go So, sa kunyan, sa Camarines Sur, 7 ang sa Sudad Canaga, Tigsaroan, Go, Asinbuhi, mantang sa probinsya man kan Sorsogon, 7 man sa Sorsogon City, Tigsaroan, Bulusan, Asinhuban, na Sorsogon. Mantang wala kita nila i-rehistro ang COVID-19 fatality, kunyan daw, alagad sinabi man kan DOH Bicol na maugma dahil lang sa may 21 kitang recoveries gikan sa manlain na lugares digdi sa yung kapalibutan kung kaya sa kanya ang nakaso ng COVID-19 sa Kabicola nag-abot na sa 4,559 mantang nga naktibong kaso nagpapatong pa Sir Mar sa 608 susog sa ipinalawas na effort o kaya pahayag mo niya na pagkagakan DOH PhD Bicol. Ayun, okay, sige. Talagang So, hindi pa tayo tinatantanan. Hindi pa talaga kaya hindi dapat maging kampante. Roger on that. So yan tabi, Sir Mar, ang update kan COVID sa Kabicolan. Mientras tanto, sa iba pa niya itong mga bareta, nagtaong asigurasyon ang DPWH First District Engineering Office na tulos-tulos tindang aksyonan ang tuminupag o kaya naraot na Bulawan Bridge sa Barangay Calbayog kan Malilipot, Albay. Ini Sir Mar, ang sinabi sa DCGB News at nakikipag-uro niya to kay First District Engineering Office spokesperson na Tess Maniago kung saan sa iyang sinabi na natapos na ang validation nito sa nasambitan ng damage na edificio dyan sa nasambitan ng lugar. Sa ngunyan pinaghahanap na ninda, nag-request na sindanin pondo para sa steel bridge materials na ibubugtak dyan para maasikaso na niya, mapakinabangan na tulos kan mga residente sa sinag-aagi sa lugar na yan. Pero sa ngunyan, waiting pa sindakan i-release na pondo dahil sa sinabi ni Maniago, napako man sa nasinda daw, tabi, Sir Mar, ang may mga pigre-request na mga pangangaipo dito sa tuyang nasyon na dahil sa pigalat man sa central na opisina at man sa regional office. Para mientras na dahil pa naayos ang bridge o Bulawang Bridge na yan, nagbugtak go na sinda ni detour, pero ang pwede siya nang makaagi is mga tao in mga light vehicle, siring na siya na, particular na ang mga motorsiklo, pero nagpa-standby naman sinda ni backhoe para makatuwang sa mga commuters. Alaga na ini niya asigurasyon na magiging na safe talaga ini kada bes namin na oran posibleng magkaigwa magra-redo man ni problema kaya ngunyan nahagad kan sa ng opisina tulos man na ma-action na ini kan pig-request nindang funds tanganin na formalmenteng matauan ning solusyon ang nasambitan ng problema. Sana dahil na magparauran. Yes, yes. Difícil man ngunyan magtuon kibunay, mahal ka bunay. Iyo baga. So pag day nag-uran, at least medyo safe. Kasi ang reklamo naman ka mga kababayan buwis buhay, kasi na pagtawid o pagbalyo, nagabangani sa tulay. Yan. So talagang makrosin na sa river, kundi makusog na pag talagang buwis buhay. So pinagkagawan mo ko takiditor, kundi rirang kayang kang makusog na pagbaha. Kaya sana wala nang baha. Sana ma-expedite yung paglabas kang pondo. Roger, maski si Ma'am Tess, aminado siya na narangka itong tulay na ito, tapon pa kan mga nakalihis na bagyo, makusog na pag-uuran, buminigay na gayud sa mga materyales naman na ginaramit, kaya po talagang repair itong nasambitan ng tulay. Roger on that, okay. So yan, sabi man ka na DPWH First District Engineering Office, tulos man sinda mataon in update sa DCNB News, oras na makuhanan, pondo digdi at sin mapakinabangan naman ini kan na mga residentes dyan, lalo na kan LGU malilipot sa mga maabot pang panahon. Alright. Yan ang mga dagdag na bareta digdi sa Lawas with Boy sa Mobile and Galero. Thank you very much, Sans. Follow po yan. Good morning sa mga kababayan natin dyan po sa malilipot o yung Bulawan Bridge. Nagguminaba, pinaganapan na pala ng pondo yan, kundi siyempre aramtaman sana ang dalagan po kang birokrasya I hope na ma-expedite, but then may pinagibo pong lakdang na may isaayos yan, kundi siyempre mahalat-halat kita. Okay, so sana lang wag na magparauran, tangani po na kitang problema. Bueno, mga tugang, problema sa tubig, kanina daw mayroong mga problema kita sa Legazpi, but then ang Santo Domingo, iyuman sana, na problema sinda sa water source duman, di ba?
paano yan? Sabi nga ni Kayan mga tugang, problematic sa water source, supig kakuhaan ko ta, na nakatabang man, mga tugang na maging makatabang na maging sufisyente sa tubig, pinasarado para mientras may violation daw sa DNR. So medyo pigado, di ba? So maray tayo so Bureau of Fire Protection nagtatao po ng asistensya sa paagi kan pag-deliver po ng tubig. Duman po sa sa mga residentes natis panglaba, panghugas lamang. Tayo po yan. Talagang dahil na konsiderar ito pong pigsasabing at least man lamang human consideration lamang. At dahil nga nin nakuhaaning sos, so dating sos nin na nagaba. Mga tugang kang pagparauran. Kundi iyon na po yan ang sistema. Padagos po na nagigibo ng espresso and kahapon garo activated na ito po na source dyan sa bagong San Roque. And I hope na makasustain yan. Pero mas dakula po itong sa basud na dahil lang po sa reklamo ng sarong negosyante o minaktorman so so DNR, EMB-MGB duman sa sa sarong kumpanya na nagtabang ko na sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo pigpa subli nin tubig, pabulusan nin tubig na libre. Tas source nga ni so pigkakuhaan kan tubig sa Santo Domingo nagaba dahil na nagkawarara sa mga tubo. So duman nagkuha ko tas pinabilda sa sentro, ayos na. Kaya lang dahil sa pagreklamo di natural lang tumalparte so DNR na iling ang pukilo ho. Di ba? Nga iling ka violation. Sabi man kan itong Kensay, pundo na sinda tabaka magulpin ng violation kaya pinundo sa bulos kan tubig pa Santo Domingo. Okay? So naipis sa sirkumtansya mga tugang sa mga residentes ta. Bueno, mga tugang naglantan ng story hali dyan sa luwas. Jomar Bien, nasa linya. Padi, good morning, please come in. Salamat padi sa dagdag na bareta na pitiko na ang sanggunian panglungsod kan Tambako sa padagos na pagbabaliwala kan ibang mga internet provider pati naman telepono na mantinidong nagkakaralay-kalay ang wire sa sentro kan Tambako maski sa mga wire na mga abandonado purutol at hindi naman pinagagaramit sa ginibong pagpapod ni City Councilor Dan Buen Consejo sa mga representantes kan Engineering Office kan Tabaco sa iyang sinabi na dahil man nangyari sa mga kapanugaan kan mga internet provider na dahil naman pinagunro ng bitan sa pangaran na haraliw na itong mga wire kung kaya siya nagkukonsulta sa engineering office kung ano ang magigibo kay ni nagluluwas pa na ang mga wire kan mga internet providers na nag-aaragidig sa sentro kan syudad kan Tabaco kung nagkakaiguan ng diferensya isalidahan so linya pero naihihali so abandonado na o so nasurout ng linya mantinidong yaw nakakutay sa mga route ng linya kururikot sana nagkukurutay kitay manggiraray matang binuktakanan ng bagong linya so subscriber na nagreklamo na route sa saindang linya mas duminakulon ni pakabagyo kung saindakulon so mga nagkapurutol na linya ang ginibukan ibang mga internet provider kinarabitan ng bagong linya so iba na nasa tama ng agihan so mga wire na sumagdati yaon manggiraray. Sinabi ni Buen Consejo na nakakaulang ini sa mga nakaplanong progreso kan syudad digdi sa sentro igunganing porsyon na halos dahil sinda maka pag implementer kan development na ulang pa kan mga wire na yaon dyan dahil jaram subuhay dahil jaram suday naman kung kaya kukonsultay ni sa engineering kung anong pwedeng gibuon dito. Ipig suwisyon kan sanggunian panglungsod na aramo na sa nalulugod
ang engineering kung rin ang mga gadanang wire tarakrasunan mga ini, maski dahil na paisiyo sa mga internet provider, tahaloy naman silang sinabihan na araliyon ang mga ini. Nanuga mga engineering office na singdang sa idang pag-aadalan ng bagay ni asin gigibungan anin magkakanigong remedyo. Yan ang report. Jomar Bian, DCGD. Thank you very much, Paring Jomar. Nakatugang yan po mga nagdinatang impormasyon sa Tabaco City, Protestando. Dungan sa 3rd District, Jimmy nasalita na sa linya man. James, plus kami, James. Yes, salamat tabi Mar, maray na aga sa mga parantabay makusugon an monitor mo tabi Mar digdi sa Barangay 3 sa Banuan kan Kamalig. Good morning po sa Indo, mga kababayan natin dyan sa Barangay 3 sa Kamalig. Barangay 3 Kamalig, nagluluto-luto digdi tabi Mar. Ayun yan karayan man ka na sa barangay. An may pagkaurusan. Oo. Nagluluto-luto ngunyan pangutuhan. Sarama-sama ini taod-taod tabi Mar. Oo. Social distancing sana. Ayun. Natural, yawn dyan si Kagawad Rodi Liosala na paagiman na buong na digdi Mar. Yun na yan. Magkaraon-kaon taon-taon. Yawn si Kapitan, sa pamamayo ini ni Kapitan Ronnie Brown and ex-barangay Kapitan Noy. Ex-Kapitan Noy kan Barangay 3. Mientras tanto, Mar, sa maabot na February 14, supposed to be, iguanin na libreng kasal sa mga magpro-partner sa barangay na daipanin opisyal na kasamiento pero nagibahananin haloy na panahon. Ngunyan, ang lokal na gobyerno sa pakipag-partner sa simbahan, parte kan aktibidad, iguanin na schedule ni na libreng kasal sa Barangay del Rosario. Imbis na February 14, oktaba ini sa Pebrero 18 na sana dahil lanta very busy man nakura paro ko kan kutmon na yuan ma-officiate kan misa sa libreng kasal sa panginginot yan ni Father Marlon Brown. Ini ang sinabi ni Kagawad Rodi Liosala, membro kan Sangguniang Bayan kan Kamalig, konsayin sa siya sa Ninong iba pa na mga partners Ninong Ninang, sinda Vice Governor Greg Slagman, mapasiring sa Barangay del Rosario, Vice Mayor Ding Baldo, Mayor Kaloy Baldo, and iba pa na mga opisyalis man, kapartner, kan mga ini. 7 padis ini, Tabimar, na mga kakasalon, asin kaugmahan man inininda dahil sa haloy na panahon magiging opisyal na ibahan kana magagom dahil tabibindisyon na ini natural bilang magagom ni Father Marlon Brown. Alas 9 nin aga ini Tabimar sa covered court kana Barangay del Rosario. Libre ka boss, libre papa, naggaro arambaga na sa mga ninong pwedeng samaan kan mga ini kan pagtapos kan karasalan si Kagawad Rodi Liosala nagbuluntad na kibubunoon na urig si Mayor Kaloy Baldo Gary Bagasman inda si Vice Governor Greg Slagman kon ano man iaatang pasiring duman sa mga ikakasal na libre sa maabot na Pebrero 18 pero so intention kay ni kutana para sa Valentine's Day. Ayun. Nakul kutana ni Tabi Marco sa mga requirements iba dahil nakahabol ta primero may pandemya baga. May mga lalakawon pa daan ng mga sinumar na pigapod yan sa Kapitolyo gunanon pa dahil nakahabol so iba anyway next time na sa naman dahil ta diretso man ini na mga libreng kasal na pinag-sponsoran kan na LGU asin kan simbahan. Kaya po ang kaya itong certificate of no marriage Oo. Oo. Difficile na.
Oh, nya so iba medyo maluluya na gayon. Then medyo may katikapuan man. And itong pagsakay-sakay, so social distancing, surusuan. Nag-ibitar man tabata may kuan pa baga, may pandemya pa kita dito sa tuyang palibot. Okay, sige. Okay, so yan Tabi Mar. Sa tuyang mga dagdag na informasyon, good morning na lang and happy listening dyan sa Barangay 3, mga residente sa Panginoon ni Kapitan na Ronnie Paul, asin yaon man ang partisipasyon ni Kagawad Rodilio Sala yan sa Barangay 3, Kamaligalbay. Jimmy Nasalita, DC Jimmy Joe. Thank you very much, Jim. Yan po mga doon natong istorya and congratulations po naman sa mga ikakasal. At maraming salamat po sa pakikinig dyan po sa Barangay 3 sa Kamalig. Yan, good morning man kay Ronnie Sireso at dyan po sa Bacoor, Cavite. May mga squatter dyan sa PNR train terminal. Dati pa lang siyang laking baryada. No? Anyway, may mga naka-star manga dyan pero wala nang train ngayon dito. Okay. Joel Serio, good morning Sir Mar. Pa-shout out dyan San Roque, Santo Domingo, Albay, watching from Quezon City. Siring man si amigo kong Yeg Nebres. Good morning sa iyo, Yeg. Good morning, Tabi. And happy birthday kay Engineer RJ Bismonte. Good morning, Tabi RJ. Happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Ali yan kay Ate Nitz. At saka siyempre kay classmate Noel. Sila man kay Lolo mo. Kay ano yan. Tia Jose. At saka kay Tia Sally. Okay? O bueno, mga tugang. Diretso lang kita. Standby lang kamo. Marami pa tayong pag-uusapan. Delikado pa lang talaga pag nagwinaga ka sa toilet. May mga study ngunyan na dapat malinig ang sa indong CR. Batang Pilipinas, iyon saro mga tugang sa nasyon na lalo kung public CR, dahil lamang pigirin tinding kuskusan. Mamaya, balikan natin yan. At may pig-share mga tugang si Dr. Greg Tan. Tingnan natin mamaya, pasadaan natin manangod yan. Tanganing makadagdag sa indo po na pag-iwas sa sakit na COVID. We will be back. Dakol gibuhon? Take Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Ferrex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Dayman dapat pagpilion o pamilion ang Pilipinas sa pagultanan kan Amerika asin China. Tinawanin doon ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang bagay na ini matapos ang pagguroron ninda kan US counterpart niyang si Lloyd Austin III sa man iba-ibang concerns kan duwang nasyon aro kan Visiting Forces Agreement asin sitwasyon sa West Philippine Sea. Sinabi ni Lorenzana na dapat man naatamanon kang gobyerno ang relasyon kan nasyon sa China bilang kataning na nasyon asin dakol na beses na koordinasyon digdi kan Pilipinas. Yan ang pangalas 11 Bareta, aligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Coca-Cola, sarap pag magkasama. Maggie Magic Sarap, nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Ginebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. DocF Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. DocF Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Available at Shopee and Lazada, cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Also available, DocF Mixed Capsule, the natural sex enhancer. DocF Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and DocF Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tukang balipog si Mardela. Papa Mar, sabi ninda. Kumusta na? Daing iba. Ayos ka ba? Sadit sana. Ang buhay Pero tiyan. Ay, kumusta na pa ka mo? Kumusta na? Kumusta na? Ayos pa ba? Ang buhay natin kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Ayan, dahil sa COVID, marami tayong mga di nakaka-jamming. Hello, Atinets. At saka, hello kay Kuya Pinoy. Ha? Nakaantabay si Kuya Pinoy. Ha? And siyempre, mga tugang, si Joanne Lagyap, Jane Ancheta, and Christine Sherman Ricacho Vasquez. Good morning po sa inyo. Nakantabi sa DCGB News Online Facebook page. Okay? Bueno, ha? Nalingawang garo ni Mayor John sa appointment mi sa iya. Garo may dinuman. Anyway, mag-update ko ta kita. Duman po sa mga pangyayari duman sa Banuanin data. Pag tubig baga, dapat huwag natin pabayaan yan because tubig is life. Di ba? Di ba? Statutory obligation niya ng local government unit and it's good for Santo Domingo. Taday panindatitaw yan sa pribado. Takong sa pribado, baka naranasan maninda ang nangyayari po sa daragain sa Legazpi. Tapos Legazpi nga gustong magkuha ng tubig dyan Santo Domingo. Di ba? Ay kundi, sabi nga ni kanyan mga tugang, holiday pa lang yan, pangyayari. Aday. Holiday, special and working holiday. Ayan, special and working day ngunyan dahil po sa Chinese New Year. Anyway, dumaan po sa mga kababayan natin, padagos po ini na road clearing operation na pinagigibo, bako sa nakandaraga, bako sa nakanligas, kundi sa bilog, mga tugang na probinsya, and bilog na Pilipinas pangani, because of ini pong road clearing 2.0 na pinagpapautob mga tugang kang Department of Interior and Local Government. Okay?
So dakol na mga naunambitang kita ka nakaagi, mga klase ning obstruction sa tinampo. Unsi bagay itong naunambitan ta ka nakaagi. Uliton ta, nakaka-obstruct o nakakaulang ka mo sa tinampo kung ka mo nagpaparada ng illegal mga tugang sa tinampo. Yung illegally parked na mga vehicles, obstruction po yan na dapat halion. Mailing mo niya na malatbakat ang mga nabubugtakan ng ito bagang yelo na bakal, yung clamp, tagarong nabunyaga na sa mga bagong recruit na PSO. Maski duman mga tugang sa mga lugar na igubaga ng emission test, o may mga nagkakada na duman sinda talaga. Talagang dahi pwede. Dahi talaga ditugutan. So yan po tabi, illegally parked cars. Saro yan sa obstruction. Illegal na terminal. Ayan, nag-terminal ka mo dyan sa gilid ng tinampo without the corresponding ordinance passed by respective sanggunian, rimati ka mo dyan. Okay? Illegal structures. Ayan, nagbugta ka ng struktura dyan, tukaw-tukawan o kung ano pa man, waiting shed, figurang ka na, di ba? Bawal. Ano pa? Illegal seller. O, yung mga ambulant vendors na nagtitinda dyan sa tinampo, sa gilid, bawal yan. Okay? Nakaw lang. Signages. O, tayo ni babaga. Ngabi nga, no parking. Yan pong tinampo is beyond the commerce of man yan. Sa diriyan kan gobyerno, hindi nyo pag-aari yan. Kung gusto nyo magpaparada dyan, i-atras yung building nyo. Yan dapat ang patakaran. Okay? Basura. Bawal lang tambak ng basura dyan. Hindi pwede yan. Okay? Construction materials. Araw po ka mga aggregates. Bawal yan itambak dyan. Kasarabay kang kabilya. Na pag may pakonstruir, dyan di karag sa tinampo. Bawal po yan. Obstruction yan. Okay? Tent. Bawal yan. Basketball. Yung basketball rings. Nabibugto dyan sa tinampo. Bawal. Kaun-kaunan. Di ba? Kasarabay ang food cart. Di ba? Okay? Barawal yan. Okay? Mga food stores na yan, bawal. Okay? Mga raraot ng mga equipment na binurugtak na dyan, ginarilit sana. Kasarabay na mga furnitures na dahil na ginaramit, bawal po yan ang gabos, na mga sidewalks, asin mga street blocks na yan. Hindi po pwede. Okay? Kaya yan, aralion nindo yan. Kasubado, garo may nagkadarali naman dyan sa kunyan. Sa may 7-Eleven sa Lapu-Lapu. Porque holiday, day, pwede magpahingalo mga to ang task force, asin ang PSO, para ipakatob mga tugang ang ang batas. Tama yan. Di ba? Day pwede na maglaylo dahil holiday. Di ba? Bueno, partner Alor Mario na sa linya. Partner, magandang tanghali na. Presumin. Yes, maganda talaga ang tanghali. May init? Hindi naman masyado. Ayun. Balita ko. Sakto lang. Balita ko marami ang bumabang rosas. Ayo. Sa mga barangay opisyal. Nagpadara daw sa sarong opisyal kang probinsya. Yan, ilanggad. Bilog na probinsya pala yan eh. Matindi ano? Matindi ang pinagkunan ng rosas. Jackpot din sa... Very good man si Sir. Tanda ng pagmamahal para sa mga barangay officials. Problema, tapatin lalaki, gwa. Ayun nga ni, iyon na iyan, dahil mo pwede mag-alak ta. Pag nag-irinuman, di, transmission ng COVID yan. Bawal ang rampangan. At least, itong bulaklak o rose, pwede niyang itaw kay Esme niya. Pwede. Okay, sige. Bueno, partner, medyo naalarma ang ibang residentes sa mga rayong barangay. Dapat daw maghiro na kani. Ang Regional Peace and Order Council o maski sa probinsya matindi ang nangyayaring garadanan. Digdi sa probinsya, lalo digdi sa area Candaraga, Legazpi. Okay. Nagpun ini kan Enero, so pangyari baga kay Bilyodo, itong tanod sa Bangkirwan na ginadan,
sa senda mismong residensya. Dangan nasundan kan so ambos yan sa boundary kan Bunker 1 Bariis na ikinagadan kan tulong army and nakadulag susarok kay ni partner. Grabe ang mga insidente dahil nasundan naman ini kan so nangyari dyan sa tabon-tabon na may sarong sabi na kitupada binadil o nabadil dyan sa tabon-tabon area na taga Mariawa. And kan sarong daw baga dyan sa San Vicente Grande kan daraga igwamang ki nako ang ginadan itong si Antonio Mabilin na taga dyan sa Oro site. Ngunyan may latest naman na informasyon na partner na dyan sa talahib kan daraga igwa naman ki nako ang binadil or na may bangkay naman na nako dyan sa ngunyan. Kaya yan ang mga nakakalarmang sitwasyon partner na garibaga nalilibong na sa mga tao kung ano na yung mga nangyayari naman gari sunod-sunod mga insidente digdi. Kaya naidaw ang pagiro ngunyan kan mga Peace and Order Council na dapat tawan kipagreparo ini sa talagang may kaaditan sa lado kan mga sibilyan na siring na mga sunod-sunod na insidente. Yan, in broad daylight yung nangyari sa sa Talahib. Oo, yung mekaniko binadil kaliwanagan kang kaaldawon. Correct, gariban yung takot sa mga kriminal baga. Na aldaw pigigibo yan. Okay, sige. Anyway, yan ang mga update partner. Mga sitwasyon digdi sa Luwas Ginaray, Alamario, DCGB. Hey, mga naman, partneral, mga tugan niya pamagadoon niya itong mga istorya. Hello kay Ate Flair, Alcaming Gabiria. Sandali paki-off mo daw, tabi. Paki-off mo bukas ang radyo. Bukas ang BHF, may nagbi-break. Yan. Sabi na Ate Flair, aramon niya to maray na udto, Kuya Mar, kumakain na habang naglalabak. Scent with love effect. Yung yugunon mo paano ba yun? Kung may washing machine, pwede. Nalula ko doon, Ate Flair. Akala ko yung isang kamay mo kumukusot pagkatapos yung isang kamay sumusubo. Lumens Borse Barsana nasa linya. The Flash, ang pinakamasayang nilalang sa Valentine. Lumens, maray na to, please come in. Yes. Tama ka dyan, Papa Mar. Kain ka mo niyan. Oo, ni Sarawi. Rawis area. Oo, malinaw. Talikod talaga ang, medyo tamilis talaga ang antena ta dyan. Iyo. Kaya arog ka ng transmission, medyo may sagyusyo, pero malinaw ang boses mo. Okay. Roger. Roger, tabi, partner Mar, dahil napipalapuan. Ni Legazpi City Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Marbella, mag-civilian o mag-uniform personnel ang nagbabayular sa batas trapiko na nagsiserbi ng road obstruction kantay ng mga ipigpaparadang bihikulo sa gilid kan tinampo digdi sa manlaylay na parte kan syudad ni Legazpi. Matindi pala ang tirada niya ni Kaliit na Marbella. Roger. Walang malaki, walang maliit. Sa parap ng batas, tayo'y pantay-pantay. Lahat may will clamp. Tindi Lahat may will clamp. Oo nga nahiling ko sa mga bagong graduar na PSO, tigsararo. Oo. Ay, talagang bakol man pati nakaklamp. Oo. Diyan ka na maagahan kung saan mo yan, kung saan yan na nahiling. Correct. Okay. Ini pagkatapos sa sayang ipinagunambitan sa DCGB Diyos, natitikita na ninda apwera kan sibilyan ang halos po kumas o minus maglilimang PNP personnel na mismong iyo ang minapararada. Okay. Sa no parking lane, as in iwel clamp tinda ang mga bihikulo kay didailan kan siring na violasyon. Susog kay Marbella, dahil na dapat inipagpara turusan. Tangani na makaukod ang pagdisiplina sa mga taga-Legazpi, bakusanan sa mga sibilyan, kundi maging sa mga nagpapautob kanlay. Or dahil kay ni pinaglalauman niya na mag-abot ang panahon na sa paagi kay ning taktika, dahil na ni na madunong-dunong na sa iyang siniguro na magiging consistent sinda kay ning pag-road clearing
maski na nga ni waraki requirement halay sa Department of Interior and Local Government o DILG dahil taiyo man talaga ini ang tama. Aha. Roger, sa yan tabi partner maran magadagdag na istorya halay digdi sa Motor Pool Unit. Ako po, si LBV. Thank you very much. Nakatugang yan po tabi si Luis Bursi Barcena. Update, panunod po dyan sa kampanya. Yan sa tuya pong lokal na gobyerno sa siyudad in connection kayang pong paglilinig sa mga nakakaulam po sa tinampo. Okay? Duman po sa mga kababayan hindi pa tayo tinitigilan mga tugang kang COVID. Kaya pasiguro kita. Observe the minimum protocols to protect yourself and your family. Tas sabi ba kaninda, if you love your life, keep safe. Stay at home kung wala namang kinakaipuhan na puntahan, mga tugang, because COVID is a dangerous thing. Nobody gets sick with COVID no more. Kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada, kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka, nang hindi ka mahawa. Love your life. Stay ka lang muna sa bahay. Sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo'y madamay pa. Yan, dami, mga tugang Warawag madami ang ating pamilya. Ingat po kita, tabi. Ayan. Okay, kaso bago, nasabi ko, bago kita nag-break na alas 11 na, gustong i-share pig-share ni Dr. Greg Tan, manong udigdi sa peligro, mga tugang na pigdadarakan mga comfort rooms, mga toilet. Matubod ka, tito ng Albay at saka kagandahan ng South na yung pag-flush pala ng toilet pwedeng mag-spread mga tugang ng COVID-19 in the air. Kaya nga niya sabi, mga tugang ka mga researchers, pigpapakiulayan na indaan mga toilet manufacturers na magdisenyo mga tugang nin toilet bowl na pagkatapos mong magpupo o magwiwi, automatic na minasarado ang lid, itong takop, bago mag-flush. At ang sabi ninda, flushing the toilet ngaya with the lid up could be a dangerous way of spreading the coronavirus. Sabi po ng report. At hindi adi. Sabi ninda, pag pig-flush ngaya ang toilet, dakulaw niya ang posibilidad na yung mga particles na theoretically nasa coronavirus, minalayog daw. Ninanggang sarong metro from the ground. The study found with particles diffusing into the surrounding area. Yan yung sabi ng pag-aaral. Bata di sa Pilipinas baga, day kita nagpaparalinig kang kunyan, kan CR, basta ba'y matukawan sa na iyon, di ba ko? Unlike in other nations, mga tugang, na
pwede ka nang kumaturog sa loob kan comfort room. Number 1 sa indang health. Ha? Talagang gigastusan hindi ang kipaing gusto. Di ba? They look for a comfortable na toilet bowl, magayon na tiles, pagkatapos, basta ka boss, malinigong paglaog mo dyan. Digdi sa to. Basta makatokrosan na, okay na. We do not even flush the toilet after na magwiwi. Minsan magpupo, wala eh. Di natin naasikaso. Di ba? O yan, sabi digdi, mga tugang, given the results of the study, ang mga researchers nagrekomendar, mga tugang, ni nagkapir ang importanteng steps na dapat nga tong ikonsiderar, tangani na maiwasan ngaya ang posibilidad na paglakop kan coronavirus dahil sa paggamit po ng toilet. Remember, may nagluwas na bareta na pwede pala ang anal swab. Ganito sabihin, alternative, mga tugang, to the swab test, yung pharyngeal, di ba? Yung dyan sa sa dungo tapig ko pwede nga yapalan na pwede palan nga yan. Ayan, sandali lang na. Hello, Sir Boboy. Hello. Ba't wala ito? Hello? Nawala. Hello? Pwede pala yun. Sabi yun, pwede pala sa swab, sa anal, para malaman may COVID ka. Bakit? Kung sa mga karawang, pwede yun. Pero scientifically mayroon daw eh. Tao ni ba kasi Sir King na Rinaldo? Simple man sa nangayayan. Pag di mo ngayon naparong, hali duman, may nangyari sa iyo, boss. Hello, Tabi. Papa Mar, good Hi. morning po. Hello, Sir Boy. Iyo po, maray baga, ma-flush ka. Kung working ang flush kan toilet bowl. Okay. Kanya paano po kung road ang toilet bowl, di syempre mabuhos ka. Oo. Alangan man lead down yan. Yan. Kaya nga ni, ang dapat talaga, kunyan eh, asikasuntaan sa itong mga palikuran. Siyempre kita mahanap kan mairahay kan. Ano na? Siyempre mahanap kan mairahay kan mga route na flush. Kayang-kaya mo yan, Sir Boy. Do it yourself. Baga dakulong sa YouTube. DIY na sana sa YouTube. Oh, DIY. Dakulong sa YouTube. Instruksyonado pati. Saro-saro. Talagang shoot na shoot. Hopefully kung yaon digda mga pyesa. Igway yan. I-online mo na sana. I-online mo na. Pero naniwala ka, Sir Boy, na dapat talaga na saro, aside from itong mga bedrooms, ang CR talaga dapat naman tiniruntang pwerte ang kalinig. Maintain cleanliness in everything. Oho. Not only specific rooms of the house. Yan. Yun ang pinaka-the best yun. Sabi nga ni kayan ni, ang mga hilang, nakakuha man sanaan, sa kawagaan ka ni ba? Di ba ka po? Cleanliness ba guys, next to godliness. Yes. Sa iyo ako, sir. Tapos ano ba ka? Maglimpya pa ko sa nakan sa diri mong rugaring. Yan. Kundi lalo na sa mga pampublikong rugaring. Correct. Oh. Alangan man na ikasa na makinabang, tas at yan, mabala na sa iba. Yan. Pero kung ang sad note dyan, mahiling pag nakaroon na pag public toilet, kaya na yung pakiaramang mga kababayan tadi. Well, kultura din kapag laan. Minsan, gikaragang kigapo. Malabaga po, yung gibo. Negro bagang Jesus, habok kibaray maniyosita na, din. na gamit or lugar. Tapos pag ganyan, pag malain, pumunahon kung sisay. Iyan, yun sanaan problema dyan. Sariring gibo man sana, sabi baga po, Oo. your foolishness will go back to your body. Iyan. Yan ang problema dyan. Mabalik ang kabulukuhan mo ngayon sa buhay mo. Kulang unod baga po, Ayan. disiplina. Yan. Mga arrogant sana, Oo. sa Japan, South Korea, Iyan. masaya na baga po, mga marayon. Correct. May minahilingan kung mga, maski sa Vietnam, malilinig ang mga Ayun CR. po. Okay. Europe. Oy, Sir Boy. Po. Kumusta ang Valentine's ta?
Makaon na po ako. Sige, out ka! Ikaw na si Boy. Ang amigo to. Ayan. Adi, paano yan kung natira yun ta? Pero ano pa tabi ako? May suggestion sinda. Para na maiwasan niya na spreading kang coronavirus, put the toilet lid down before flushing, which basically nga prevents virus transmission. May point man baga si Manoy Boy. Ngaya, paano ngaya kung raot? Di siyempre, mabus ka kan manual. Ifay rahay. Paano ganda yung tubig galing sa LCWD? Paano ngaya? Yan ang problema. Pwedeng palisan. Yan, kaya nga yung mga rainwaters, kailangan natin yan Clean the toilet seat prior to use as floating particles could settle on it. Iyon bago ka daw umupo, linisan mo muna. Hindi yung diretso ka lang dyan. Tapos majudo karate ka na. Di ba? Okay. Naka-display pa si Luwins Barcina sa kunya, no? Nasa frame pa si ayan. Ngaya, number 3, wash hands after flushing, as the particles could also be present on the flush button and cubicle handle. Ayan. Di ba tabi? Okay, sabi ko kanina kasubago, so mga researchers, nakikiuro na sila sa mga toilet manufacturers na magpuo na ngayon na magdisenyo nin mga bagong toilet na pwedeng automatic na minababa itong takop bago mag-flush. As in, linigan ang toilet bowl before and after flushing. Di ba? Bala sinda mag-isip, pwedeng UV. Ang aning day madumog. Kadakol ng mga pagi para malinig. Pero yun po yan. Pero sa mga concern na nahiling, dahil lang po sa paglakop ng COVID is, yung dapat na ibalik ta, ito po na paglilinig sa palibot, paglinig sa buhay ta, as in paglinig sa mga bawat sulok ng bahay, as in bawat sulok ng community. Ayan po tabi, pig-share talang ini na mga, mga studies na ini, ngapit makatabang, Pero sabi nga ni kayan, mga tugang, kita man sa nasa tuyang mga kamot, ano solusyon, mga tugang kayo ni na mga pigampang tang problema, lalo na kayo ni pong COVID-19. Okay? Kung habutang maulakitan, maglikay kita. Habutang magkaiguaning problema na posibleng sufriron kasi itong pamilya, gabos kita magpatarabang-tabang na magrelikay. Sabi nga ni Ken, there is no turning back pag nagulpi ka kang COVID because nakakagadan. Di ba? Sabi ko nga kapag napatunayan kang matindi ang tama mo, bubulnoton ka, dadarahong ka duman sa ospital, i-confine ka, and kung di ka makarecover, that would be the time, the last time na mahiling mo sa kapamilya mo kung binulnot ka na. Pagbalik mo sa Arong Nindo, nasa ORN ka na. Tapos na. Di ba? Kung abo mangyari sa imo, munyan pa sana, magpasiguro na tayo, magparaperloso po dyan. Di ba? Mayroon pang dagdag, sabi na, magpabakuna ka nga. Maray na nga ito na igwa ka lamang kaysa dai. Ikaw na, ready ka na ba? Marami kasing natakot Maraming epekto yung dingbak siya scare nila. Di ba? Pero sabi tangani, mga tugang, dakulo ng bakuna ang sinaraksak sa to. Di ba? Tiwala na lang kita sa mga doktor ta. Ika nga papabakuna ka. Iyo. Papabakuna ko maski anong brand. Day ko lamang ka mga ulakitan. Laro kayong trabaho ta. May sarosa na dig sa itong madali. Rimati kita. Kaya baga grabe sa tuyang pag-iingat. Pati ang paglalakaw-lakaw ta mga tugang sa mga komunidad medyo limitado. Because data aram kung sisay ang mga ang mga positibo na naglalakaw-lakaw.
kadakol ng mga nanunutaran, mga tugang na nagpa-positive pero asymptomatic, walang nararamdaman. Maray kung nailing tulos ngayon na may sintomas, wala eh. Nag-aaram na lang iguana. Lalo na ngunyang kunso itong itong bagong mga variant na mas matindi po ang ulakit. Kaya pasiguro na lang. There are some na nagsasabing dahil na nagtutubod dyan, respetado ka mo. Pero dapat respetar man nindo sa mga nagtutubod dyan na gusto nindang maglikay. Okay? Arog sana kayan. Give and take kita, sabi nga ni Ken, mga kapatid. Alright? Oras nga to, mga tugang 35 minutos, makalistang alas 11 pagka-morning. An oras hatod sa Indokang Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Surf powder with Active Clean. Singaling ng mamahaling panlaba. Based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga duwang balik po ito sa tuyang programa. Ay, nako, duman po sa mga kabarangay ta. O ingat po kita tabi sa mga pangyayari po sa palibot, okay? And then, duman po sa mga tagabangantabay nga to. Oy, good morning po sa Indogabos. Rikas-rikasan, taod to na naman mga misay. Sarap-sarapan ang mapremyuhan. Kumusta na mga paraorig ta? At least may puro pag-asa kita ngunyan mga kapatid.
O pigpo na po na i-roll out kan Department of Agriculture itong gawang Pinoy. Matindi Pilipino mismo naggibo mga tugang ning itong test kits o rapid test kits na pwede na makadetect mga tugang antimano kan helang na African swine fever sa mga urig. Na talagang pinilay kita kay ni billions of pesos na industriya. Mga tugang talagang pinadad kita. Di kita pinaligtas. Including yung mga kababayan nato na ansainda sa naman na kamautan is makatabang lamang sa pangangaipo sa paikang backyard na pag-aataman mga tugang ning urig. Nagkadaramay. Because may panuntunan o regulasyon na in an area na may nagpositibo ning ASF within 500 meter radius, gabos na urig na niya dyan naka-star, gagadanon po yan. On the contention na nganing day na po makaulakit pa. Kaya day pwedeng iluwas. Ngunyan kan umataki yan, mga tugang, medyo ligtas ko so albay, ka mga nakaaging mga panahon, kan magpuon yan ng mga Marso, kan nakaaging taon. Pero, Disyembre kita tinamaan hanggang ngunyan, naglalakaw pang sa First District Iguana, may nag-iiribi talaga na mga paraurig na lalo na kung itong suday man talaga ning helang sa urig ninda kundi nadamay, kumbaga na collateral damage. Duman po sa epekto po kang COVID, kain pong ASF. So ngunyan, may pag-asa na ngaya. Dahil ginibo mga tugang sa Batangas City, ito po na pag-roll out, kan maabot sa sanggatos na rapid test kits na pig-distribute sa mga local piggery owners para sa indang mga atama na urig. Sabi ni Secretary William Dar, mga tugang, sa oras na magluwas na halangkaw ang efficacy kan test kits, nagibo mga tugang kan Central Luzon State University sa pangalan ni Dr. Clarissa Domingo, inapon nila ini na ASFV Nano Gold Biosensor Kits. Pagalangkaw ngaya ang efficacy rate kan test kits na ini sa helang tulos ining i-distribute sa gabos na local governments units nationwide. Ang proseso, ang sabi, ibubugtak ang likido na nakuha sa urig sa saradit na test tube o test kits kung saan tulos na magbabago ang kulor kaini. Tindi kung minandugo, inilagay doon sa test kits. Mga tugang, mabago ang kulor. Kapag ngaya lumabas na ang pagkapula, kapag naging pula, negative ngayon sa hilang. Pero kung so likido o so dugo na binugtak mo duman naging positive, nagiging itom da tabi o color abo ang likido. Iyo po yan ang pinakamadali. Di ka na mapuntang laboratorio. Di ba? At dyan nasa na mismo sa indong mga farm o sa indong mga origan, pwede na. At least medyo makakagaanggan ini. And then makakatawin ining kusog sabot gararay sa mga hog racers ta, sa mga backyard racers ta na mag-atamang giraray. Talagang kang umatake po ang ASF, kadakol na mga paraurig ang habo na. So iba nag-shift sa manok. Talagang kuminulang lalo din po sa Luzon area. Kaya arog po ka ng pamresyuhan ta. So itong mga lugar na pigkukwata sa ibang lugar, medyo madidipisilan kita because ang ang masbati nga ni, may order na ang sanggunian o kaya ang gobyerno lokal na bawal na magluwas ng urig. Siyempre, to safeguard mga tugang the needs kan sa indaman ng mga kababayan. Otherwise, pag napabayaan na karog ka nangyari dito sa Luzon, na sa kadakulang kan nagparabakal kan Disyembre, October, November, December, parabakal sa mga urigta,
Urog ba kita talang kung yung presyo, ngunyan kita na mong problema. Aram mo, 300, 280, 260, iba-ibang presyo, pero still di man na binabarakal. Nanidipisilan ni paubos ka mga para urig, para tindatang urig sa saudan ta, mahal ngaya. Di ba? O, so, talagang narangka. So mga nag-atama ng urig, nagaro alkansiya maninda, puminundungon yan ta. Baka ngaya madamay man sana. Sayang pa. O yun po yan ngunyan ang challenge. Ha? Kaya po sana makalampas kita digdita kambal na ano ni double whammy sabi nga ni Ninda. May COVID na may isip pa. So resulta mga tugang halangkaw na inflation rate. Nagparalangkaw sa presyo lalo na kapag kakan. Iyo po yan na naging dalan para magkaigwitan ng problema tapos kulang pa ang empleyo. O yan, talagang medyo mapagal-pagal na pag-isip-isipin kung paano na tayo aalagwa. Pero basta sabi kayan, huwag lang kayong bibitaw. Nandyan si Lord, di nila kayo pababayaan. Pero siyempre, dahil sana magparatunga nga, kundi mag-ibo manggiraray mga tugang ng pagi, kung paano mga tugang na o mas makaangat-angat, pasiguro kita kan sa itong pagkakan. Yan ang number 1. Paano? Ayun, maraming pwedeng gibuhon mga tugang na paagi. Sa magtanom ka sa naman dyan sa gilid ka rin nito, okay na. Di ba? Kaya po naman sa mga kabarangay ta, ayun na po yan ang pinaka-the best. Samantala ko na po nindo, mga tugang ang mga pinagtatao ng mga banhi. Kwaon ta bako sa nang subasta magtanong kundi adalan ta kay maray tangani po na maging ariglado because according mga tugang to some groups including the Avon Foundation may food security crisis na kita digdi po sa Pilipinas, di ba? Not only sa pork kundi pati na po sa iba na mga pagbata kita man digdi pag nadagog sa anailing sa television na naglangkaw sa Manila nadadamay ang probinsya. Di ba? At is ganyan na, nagburo-barato na so Marigoso. So ang palaya, nagburo-barato na. Compared ka na kaagi na sus Mariusip, nagdorosintos pa. At is may 120 at saka may pababa ng pababa. At may mga ani na. Kaya masustinan lang yan. Di ba? Sabi nila, baka ngaya sa sunod, sumanok naman. Takulang na, may shortage na ngaya. Sus Mariusip, ya. Parang nga gibon tamang import kita. Habang ka padakula pa, yan po mo dyan, may dapat talaga nagibuanin paagi yan. Okay? Dos tingnan nyo nangyari. So bagas tayo managlang kawari. O ta may taripa eh. Hanggang naman ka sana. Di ka pwede magsobra dyan. O di baga. Di na giro. So kung yan na nagolpe. Gulayon, so karne, so sira. Maray pa uning taga-isla, tranquilo ang buhay kayo ni. Igos-igos sana, daing tios. Partner, maray na to. Maray na to man, Papa Man. Iyan. Ano lamang, anong may share ta? Bonus sana, lubi-lubi sana. Ayan. Siram na sana kan lubi-lubi. Anong bangot? Tapagwang sana. Ay, sus Mariusip, kiss me quick. Yan ang simpleng buhay sa bulod, pero maugmadi. Ding problema. Kung ding bagat, kamuti ting tao. Yan, dumadi. Yeah, paano na kita mailingan pala? So, kamuti may order ni Gay. Ayan. Basta, pag magpalugsot ka, dumang kita sa Santo Domingo mag-ilingan. Tanganing day ka na magrayo pa, ano? No, dahil dumang kay classmate na Noel. Kisay? Kay classmate na Noel. Ayaw, pwede man. Dumang kita, pwede kita duman. Ariglado. Pero Papa Mar, may namalitan ako niya. Sa? Hello. Saan? Saan mga kataw kang pinaba. May COVID. May bilangan mga hayop. May produkto sa dagat, sa Sorsogon, may red tide daw. Ayun na nakita ka na Iyan. Ipikto yan kan kunyan. Kapabayaan tamang garo. Halos konektado, kung adalan mo, halos konektado sa kapalibutan na rin. Konektado yan sa pinapod na
kalikasan. Yan, ito environment ang pinaka talagang hali naman gabos. Ito pinaong biyaya kan dito para rabuso. Yan, correct ka dyan, bossing. Day sinunod so katugunan na ngay atamanon mo ining mga nilalang ko. Dahil itong mga tamaan, Ayan. mabalik to nung salanggi po kami sa tao. Jiro, yun mananggalali. Kaya maswerte ka mo na maski minsan paandap-andap ang kuryente dyan, asin minsan daing biyahe, pero tranquilo ka mo dyan. Daing magutom, ito may pagkakan. Ano ipapapamarang kuryente dito mo ya? Iyo nga ni. Di bali, mag-solar na sana. Kung makabakal sa solar. Iguanan mo niya ng mga kunyan sana, barato sana. Asin piling gibon sana. At siguro lamang. Nakamakal mo na kung papamarang solar maga. Oo. 700 sana. Ay, at least maday ka lamang yan. May ano lamang, may ilaw, tapos maka-charge cellphone. Ayan. Okay. Sige partner, pangudto na dyan. Nganing taon-taon mag-asadol naman. Okay, sige. Salamat. Ayan. Mga tugang direct and live from Isla di Cagraray. Hasta ako sabi ko sa Indo, i-enjoy lang nindo ang pagtanom. Sigurado ko magayon ang mangyayari sa Indo. Nakaka-boost ng moral, nakakapakaray kang mood kang tao, healthy pa ang kinakain mo, masaya ka pa. Yeah. Di ba, Nald? Yan, sana gaypuan lang na maging areglado. Sabi ni partner Joel, maray na udto ngaya aramon niya to, igwa palang tabi pa pamarnahulog na truck sa Labanon, sa pigway dining na tinampo. Saan ni partner? Ano nga sulong ganin sa mga pamarlagos pa? Pinundo ko na tabi. Sulong ganin sa ko tsaka sutosino ko ta. De, kaya ng mapatong bako. Di na ito kayang bakalon. Suraw nga ni, na 300 baga ang kilo. De, na pigbakal. Di lalo na itong prinoseso na, di lalo na magagabata na pong maray. Kaya pinundo ko na. Tiyos-tiyos na kita. Watang maray-ray na ko ta sa dalagan. Paano tayan? Na gabos talaga, apektado. Okay? So, hanap naman kita kay panibago kung ano naman ang pwede. Ha? Basta wag lang susuko. Maraming paraan pag gusto. Pag ayaw, maraming dahilan. Ayan. Okay? O, kumusta na kamo dyan sa buhatan? O, pasensya na. Wala nang ngayon. Wala nang Kuwaw Festival. Wala na yung long table. Yung gumitunal na maki 500 meters ng lamisa. Na paano? Kikwaw. Budak maluto. Bullfight. Di ba? Budol fight ang fight. Kunin ko niyan, dahil na mangyayari ito ta. Wala, may COVID eh. May COVID. Ano na mga amigo sa buhatan kon? Itong piprito sunod, itaw na sanisa ko. Badiyo na nindo. Ang problema na, taday mo na ako nagkakaon-kaan ngunyan ta. Aram mo na, mayroon tayong karamdaman na pag nakakaon kaya ng mga delikado sa gout, pilay ang abuton ta. O kaya, likay kita sa kwaw, mararangaya. Ha? Ayan, naman dyan, nagkatikim kita ko, di pwede. Talagang medyo may problema. Tios na sana. Yo. Alright, yun po mga katuga ang mga nagkakapira sa mga, sabi nga ni kaya ni padagos po na pag babantay ito sa palibot. Okay? Marami na palang singles ngunyan na Valentine's Day. 34.8 million ang single. Malamig ng puso daw. Okay, Papa Mar, bawal ba kumain ng shellfish? Ay, bawal po pag galing sa Sorsogon Bay. Pag galing sa Sorsogon, bawal. Okay? Pero pag galing doon sa ibang lugar, na wala namang alarma ang BIPAR, pwede. Di ba? Pwedeng kaunon ang sira.
Ali dyan sa may, iyo pwede tabi, basta uga, sabi kang before, bagaugasan sa nangakimaray. Pagkatapos, sa mga shellfish, dahil pwede. Kasabay yung alamang o yung balaw, o dahil pwede po tabi yan. Okay? Pero yung pusit, yung kasagas, iba pa pwede na tabi. Alright? Ayan, congratulations po tabi sa kabos, wala tayong COVID-19 positive ngayon pong araw. Okay? Yan po dakulang salamat sa kooperasyon po tabi kan mga kababayan ta. Okay. Ano pa to? Doon po sa mga kabarangay natin. Good morning sa mga kaiba natin sa Kabalik at Cibicom. Good morning po sa Indo. Thank you for volunteering para sa interest ka mga kababayan nyato sa paagikan sa Indong oras. Asin siyempre sa paagikan sa Indo man na mga VHF radios na makapagpaabot ulos ng makaskas na mga information. Okay? Bueno, duman po sa mga kababayan ta, natapos na kan FIBOX. Ito po na sa indang assessment. Yun po na sa indang pag-aadal after kang ito bagang rapadong kita kan Roli, Quinta, Ulysses. Di ba? Marami ang tinamaan po ng lahar. Kaya duman sa lahar assessment, mga tugang, kan FIBOX, may mga pig-recommendar na ano yan, dahil na dapat pag-istaran. Okay? And dahil dyan, mga tugang, naghiro ang sangguniang panlalawigan sa paagi mga tugang ni kinatawan Joseph Philip Lee. Ni Joseph Lee, ni JP Lee, di ba? Na iyo po yung ano yan, chairman kan Crisis and Emergency Management, di ba? Na magpasar ng ordinansa na may 10 lugar mga tugang sa probinsya Kanalbay na idideklarar na no build zone. Gusto sabihin, dahil na pwede iyan mga tugang pag-istaran na lugar na yan. Dahil ka na pwede mag-construer tapos mga yaon yan haraliun niyan because delikado sa lahar. That's just like what happened kay ito po mga tugang na nakalis ng taon na itong mga areas na tinaramaan, dati na pala itong dineklara na dahil na dapat pag-istaran. Yan, ang delikado sa lahar. So ito na, mga tugang, iguana po na bibilo ko niyan sa sangguniang panlalawigan sa Albay na no build zone ordinance dahil sa patakot kan lahar. Halos ang kadaklan mga tugang sa ginubatan. Tulong barangay sa ginubatan ang sakop. Di ba? Purok 4 kan barangay Travesilla sa ginubatan. Purok 5 sa 7 kan barangay San Francisco sa ginubatan. Asin purok 1 kan barangay San Rafael sa ginubatan. Puro sa ginubatan ha. Sabihin, bawal na mag-star. Dahil na pwede mag-star dyan, ililipat sinda mga tugang sa sarong lugar na pinagdesignar kan local government unit asin kan National Housing Authority asin iba pang agencies kang gobyerno na relocation site or resettlement area outside kay ito pong lugar na dati ng pigistaran. Ngunyan ang sabi ni kinatawan JP Lee, ano ngaya pwede po magbaduman, pwede ngaya kung panghanap buhay sana. Pero kung mag-start ka dumanday na pwede. Kung live load niya, pwede. Ayan. Bukas ng umaga, between 9 to 11, 9:30 to 11, magdangog po ka mo, duman sa programa ni Father Momoy Borromeo, tatutukaron ta po yan, mga tugang, na istoryang ini, para po sa karamangkang kagabsan. And ano ang mga magiging lakdang na provincial government kayan. And then, sabi nga ni, ano ang reaksyon ka mga tao sa mga areas na affected? Because it is not only ginubatan, igwa sa tumpa sa Kamalig,
igwa sa daraga, igwa sa bantayan sa tabako, asin sa kinastilyon sa tabako. So yan, mga areas po na yan. Halos 10 yan na mga areas na idideklarar mga tugang na no build zone. Bawal nang tumira at magtayo ng bahay sa area. Ililipat kayo sa isang lugar na ligtas mga tugang sa lahat. Yo! O paano mga kapatid, thank you and God bless. Bye-bye! Aramon ang pinakabagong impormasyon manungod sa COVID-19 hali sa mga pinagkakatiwalaang otoridad. Siguraduhon ng impormasyon hali sa malalauman na tagapagtaram kad Department of Health as in World Health Organization o an sa indong mga health workers dahil sinda ang mas nakakaaram kung ano ang tamang abiso na dapat itao sa sarong lugar tanganing maprotehiran ang satuyang mga sadiri. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District of Albay. Sa pulugan payo asin kalintura, an biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science